Cha salo border ni bera sichigwi ayang naro thangna naimani jorao Sara Sima 200 Battalion BSF ni yago manjakha phatar ha kotorni khoroknwi sikla. Borok wngkha bisi 20 omorni Mansur Ahmed tei bisi 34 omorni Moinul Hussain. Cha sal sarigo Belonia thanani police ni yago yaphar rwkha borokno BSF. Kokti salo Belonia hangkor dobanogo tisakha borokno police. Cha sal aichugo Beloniani Bharat Bangladesh border saka tei chaya lama tei border ni ayang naro thangnani naimani jorao Sara Sima 200 Battalion BSF ni yago manjakha phatar ha kotorni khoroknwi sikla. Borok wngkha bisi 20 omorni Mansur Ahmed tei bisi 34 omorni Moinul Hussain. Mansur Ahmed ni tongthai Bangladesh ni Porsuram amchaio tei Moinul Hussain tongthai Bangladesh ni Daganbuni amchaio. Cha sal sarigo Belonia thanani police ni yago yapharwi rwkha borokno BSF. Police borokno swngwi saimankha, Moinul Hussain Mumbai ni kaisa construction samung bai gwdaljak. Lai thangnai 16th July salmario Mumbai ni Agartala phaimani. Agartala phaiwi Mansur Ahmed bai sinilaimani. Mansur Ahmed Belonia ni kaisa mechanic dukano samung khlaio hwnwi. আমাদের বিলোনিয়া বিওপির বিএসএফ পার্টি আজমনগর এরিয়া থেকে দুইজন বাংলাদেশি, তারা ধরতে সক্ষম হয়েছে, তারা বর্ডারের পাশ থেকে। তো কালকে ধরছে, আজকে তারা বিকেলে এনে দুইজনরে আবার আমাদের থানায় হ্যান্ড ওভার করছে। তাদের নাম হইল মইনুল হোসেন, আর একজন হইল মনসুর আহমেদ। তারা দুজনই বাংলাদেশি এবং তাদের জিজ্ঞাসাবাদের পরে তারা বাংলাদেশি বলে স্বীকার করছে। এবং সেই মোতাবেক তাদের বিরুদ্ধে আমরা আইনগতভাবে ব্যবস্থা নিতেছি। এবং তাদেরকে জিজ্ঞাসাবাদ চলছে, এরা কোন দিক থেকে আসছে, কেন ইন্ডিয়াতে আসছিল এবং কেন বা বাংলাদেশে যেতেছে। Phiyaba sal kolokma jora romwi o khoroknwi sikla chaya lama twi khe chini ha kotoro phaiwi oroni borokrok hai kheno tongwi tongmani siya kebo. Kokti salo Belonia hangkhor dorbar nogo tisakha borokno police. Bureau Report, Chini Khorang.